Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sahabat yang beriman, kali ini ilmuwan mau membahas fakta tentang planet-planet di luar angkasa. Badan Antariksa Amerika Serikat berhasil merekam suara aneh tak jauh dari permukaan bumi. Suara tersebut tak bisa didengar manusia, dan diperlukan alat khusus untuk mengolahnya. Ya, NASA baru saja mengklaim telah mendapat rekaman suara aneh yang belum diketahui asal-usulnya. Suara itu didapat dari balon helium dan diduga kuat sumber suara berada di ketinggian 35,4 km di atas bumi. Balon NASA tersebut membawa mikrofon infrasonik yang memang mampu merekam suara gelombang di atmosfer pada frekuensi di bawah 20 Hz. Supaya bisa didengar oleh manusia, rekaman suara gelombang dipercepat menjadi rentang frekuensi pendengaran manusia pada umumnya. Suara misterius berikutnya berasal dari luar angkasa, dan suara misterius tersebut berasal dari planet-planet di luar planet bumi. Sebenarnya tidak hanya itu, bahkan planet biru tercinta kita juga ternyata memiliki suara. Hampir yakin. Memang, bagaimana mungkin di ruang yang tidak ada udara malah bisa terdengar suara? Tapi memang begitulah yang terdengar. Apakah mungkin planet mengeluarkan suara? Berikut ini ilmuwan akan share suara-suara aneh yang menurut ilmuwan menyeramkan. Sebelum menyimak suara-suara aneh di planet, dukung channel ini supaya berkembang dengan subscribe, like, komen, dan share agar dapat bermanfaat. Berikut daftar suara-suara aneh yang ilmuwan akan tampilkan. Agar pendengaran jelas diharapkan sahabat menggunakan earphone. Yang pertama adalah matahari. Matahari masuk ke bagian tata surya di mana bermanfaat sekali untuk kehidupan di bumi sebagai penerangan dan menjaga suhu bumi agar tidak dingin. Berikut suara matahari yang ditangkap earphone NASA. Yang kedua adalah Merkurius. Merkurius merupakan planet terdekat dengan matahari. Inilah suara Merkurius. Yang ketiga ada planet Venus. Planet Venus merupakan planet terpanas dan terterang. Berikut suara planet Venus. Yang keempat ada planet Bumi. Planet Bumi merupakan planet tempat tinggal kita sendiri. Berikut suara planet Bumi. Yang kelima ada planet Mars. Planet Mars merupakan planet atmosfer berdebu dan tandus. Berikut suara planet Mars.
Yang keenam ada planet Jupiter. Planet Jupiter merupakan planet terbesar dibanding yang lainnya. Berikut suara planet Jupiter. Yang ketujuh ada planet Saturnus. Planet Saturnus merupakan planet bercincin yang indah. Berikut suara planet Saturnus. Yang kedelapan ada planet Uranus. Planet Uranus merupakan planet es bersuhu dingin. Berikut suara planet Uranus. Yang kesembilan ada planet Neptunus. Planet Neptunus merupakan planet es dan air juga bersuhu dingin. Berikut suara planet Neptunus. Yang terakhir ada planet Pluto. Planet Pluto merupakan terkecil dan terjauh. Berikut suara planet Pluto. Itulah beberapa suara-suara aneh yang menurut ilmuwan kagum sekaligus seram. Gimana menurut sahabat? Kalau ada pendapat silahkan komentar. Terima kasih telah berkunjung dan menonton channel ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share agar dapat bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.